Hi, welcome to my channel. Welcome back if you've been here before. My name is Brinley. You can also call me Bryn, and I make reaction, review, and critique content here on the web. And today we're reacting to, I believe, the third episode of Girl Rules. So I'm very excited. We'll see where the show is going. So yeah, without further ado, let us jump into the episode. But before we do, please make sure you are subscribed, give this video a like, let me know what you think about it down below. And if you wish to support me further and gain early access to this video and other videos that I make, check out my Patreon, which is listed down below. Okay, let's get into the third episode of Girl Rules. A flashback. เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชาไม่ได้ถ่ายสักทีชามีนัดนะอดทนหน่อยนี่พี่ออฟเขาเป็นช่างภาพรุ่นใหญ่เลยนะจะรุ่นใหญ่รุ่นไหนก็ตามอ่ะควรจะเคารพเวลาคนอื่นไหมล่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปเร่งให้ I wonder why we're seeing this. วันนี้ดิมันอะไรกันเนี่ยฮะมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์เลยแต่พี่เป็นคนพิวเองนะคะในห้องประชุมอ่ะพี่นี่เรื่องเธอเอามาผิดหรือเปล่าไอ้ตรงที่ขายที่ประชุมมันไม่ใช่แบบนี้หนูไม่ได้เอามาผิดค่ะพี่ Lord, this man is rude. And also, if that outfit is wrong, you should have brought it up sooner. Not after you were already taking photos and making everybody late. มันตรงทั้งสีทั้งไซส์ทั้งแพทเทิร์นเหมือนที่พี่สั่งเลยอ่ะพี่ไม่ชอบขอเปลี่ยนทำงานกับพวกสไตลิสต์รุ่นใหม่เนี่ยไม่มืออาชีพไม่มีความเตรียมพร้อมหนูจะไม่พร้อมยังไง Honestly, this so many men act like this in every literal field. It is so frustrating. แล้วมันก็เปทั้งสีทั้งไซส์แบบที่พี่สั่งเลยอ่ะพี่สั่งเองแล้วก็ลืมเองหรือเปล่าปากดีนะเดี๋ยวจะไม่มีงานทำThis is why at one of my other jobs, I used to always take a record of what people would like ask for so that they couldn't pull this BS with me. รุ่นใหญ่คนจำปาทองที่ไม่ให้เกียรติคนทำงานเฮ้ยโหนี่นางกล้าเนาะไม่มีใครกล้าด่าพี่ออฟเลยเนี่ยสไตลิสต์เมื่อกี้คือใครเหรอคะชื่อกอย่าค่ะ That's a pretty good reason to like somebody because of them yelling at a dude. งั้นชาขอตัวก่อนนะคะนี่ก็เลย2 ชั่วโมงแล้วชามีนัดค่ะชาเว้ย She's such a diva. They need a skip intro button.ก็ย่าเจอกันบ่อยแบบนี้ This soundtrack the show uses is so interesting. Like, what? I don't know how I feel about it. Like, right now they're playing a song that makes me think we're supposed to think we're in New York City. But I know that this show does not take place in New York City. Okay. เทสคงเหมือนกันมากกว่าที่คิดละมั้งไม่หรอกก็ร้านนี้มันร้านดังในเน็ตปะใครๆก็มาไม่คิดว่านางแบบเธอเนี่ยจะชอบของวินเทจนะเราก็ชอบหลายอย่างอยู่นะของใหม่แบรนด์เนมก็ใช้ได้ของมือสองที่ใช้แล้วหรือที่ใครไม่เอาอยู่กับเราก็มีมูลค่าคนที่มาแบบเทสปลอมๆไม่มีวันได้เจอคนจริงใจหรอกGod, she loves it when Goya is mean to her. ลองใช้ใจนำดูบ้างนะใช้ใจนำเหมือนที่เธอยอมทนยอมรอพุ่งกับคนเก่งของเธอน่ะเหรอยังไงอะนี่จะต้องรอเขาเลิกกันอีกรอบใช่ไหมแต่ระหว่างที่รอ Messy ไม่อยู่กับเราได้นะจะได้ไม่เสียเวลาไม่เป็นไรอะกลับบ้านไปเย็บผ้าน่าจะมีประโยชน์กว่าก็แล้วแต่ยังมีความหวังอยู่เนาะแต่ถ้าหมดหวังเมื่อไหร่อ่ะคอนโดเดิมนะ
She's so bold. Cha-Cha might be like on her way to becoming my favorite character. She's like, oh, you should just come over. And I like that they gave us a backstory to kind of show why she liked her. You know what? Like, I know this show is pitched as like Only Friends, but it honestly does not feel like season 1 of Only Friends to me. I feel like I thought there would be more like swapping the pairings, at least in the beginning. Maybe there will be as we get into the show, which that could be very interesting, especially if they've already like had a connection. Interesting. เฮ้ยรูปนี้ตอนไหนเนี่ยก็ตอนที่พี่เมาแล้วพี่ปิมให้แพลวเฝ้าพี่ไงพี่นั่งซบไหล่แพลวออนเป็นแมวเลยนะพี่ She's reacting way better than me. I would have been mad that photo พี่ existed. ไม่ได้ทำอะไรน่าอายใช่ปะเห็นหน้าอายเลยน่ารักจะตายยังไงก็ขอบใจนะสำหรับรูปอะสวยดีแต่เศร้าไปหน่อยพี่สวยได้มากกว่านี้อีกนะพี่มิน I just realized for a second, she's not a freelance photographer, is she, right? She's like working for their company. Doesn't that make her boss? I don't know if I'm into that. Unless I'm misunderstanding and she is just a freelance photographer who is like just doing a project with them. Then I feel like that's different. พี่มาเป็นแบบให้หนูสิที่หนูเคยชวนพี่ไงจำได้ไหมแบบถ่ายหลังอะนะไม่เคยทำอะไรแบบนั้นอะไม่เอาดีกว่าโอ้พี่มินคะพี่กล้าเลิกกับแฟนทั้งทีลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างเชื่อหนูสิพี่ทำได้หนูไปแล้วนะ Oh, the pronoun she uses when she talks to her is nu. That's very cutesy. Oh, this is the ad. I was like, this feels so random. Oh, she's fine as hell. Someone told me that she's sapphic in real life. The person who plays Prem's mom. I mean, Bambi's mom. Ooh, Prem's future mother-in-law. And I was like, she is for the girls in real life. A win is a win. A win is a win, chat. แตกต่างจากแบรนด์หลักมี identity เป็นของตัวเองขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสปิมได้ทำงานนี้ God, she's fine as hell. เพราะว่าฉันเป็นคนเลือกแกมาเองก็ทำให้มันตลอดละกันคิดหรือยังล่ะว่างานเปิดตัวจะเอายังไงแม่ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนั้นนะหนูคิดไว้หมดแล้วเดี๋ยวก็มีปริมนี่แหละที่เขามาคอยช่วยโอเคปริมพี่ฝากหน่อยนะฝากดูแลเจ้าแบมบี้ด้วยให้มันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง Does she not know about her and Prem's relationship? ได้ค่ะคุณนิงคะได้เวลาประชุมแล้วค่ะเชิญอันนี้จ้ะแกเตรียมรอรับงานอีกเยอะได้เลยแกก็รู้ว่าแม่ฉันน่ะไม่ได้ชงใครง่ายๆนะฉันไม่ทำหรอกนะในงานเปิดตัวนั่นน่ะฉันทำไม่ได้แค่วิดีโอเขาปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว Yeah, after the way she treated that intern, ain't no way would we be working together again. ทำไมล่ะกลัวอดใจไม่ไหวอยากจูบฉันอีกละสิไม่แกเริ่มก่อนนะมันไม่ได้มีความหมายอะไรแล้วมันก็แค่10 วิเองอะแล้วแต่คนเราจะพูดอะไรก็พูดได้
แต่ร่างกายแกมันฟ้องว่าแกคิดถึงฉัน นี่แกไปเมืองนอกแกไปโรงเรียนวิชาอะไรมาทำไมถึงได้มั่นใจเกินลิมิตขนาดเนี้ย เรียนอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องแกเนี่ย ไม่ต้องเรียน ฉันก็รู้หมดทุกอย่างเลย Prem really, Bambi just does not give up, and I got overhanded to her. ขอบคุณค่ะ จะไป after party ลูกค้าครีมกันแดดไหม ไม่ไปอ่ะ กลับบ้านนอนคิดงานดีกว่า แทนที่จะไปปาร์ตี้หาคอนเน็กชันงานนี้ลูกค้าเยอะนะ รู้ดีเนาะ ไม่ต้องมาสอนหรอก เรารู้ว่าต้องทำงานยังไง ไม่รู้ ไม่แน่อาจไปมั้ง Is she being flirty? Hello? เดี๋ยวเราลงเป็น plus one ให้ งานนี้เราเป็น VIP อยู่แล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวลองชวนพี่ปิมดู พี่ปิมเคยทำงานให้แบรนด์นี้อยู่แล้ว น่าจะมีอินไวท์อยู่ โอเค พยายามเข้านะ สักวันจะเป็นวันของเธอ จะสู้นะ You are such a liar, and I freaking love that. I'm rooting for you. No, you're not. No, you're not rooting for her to get with Prem.แต่งตัวแบบนี้ไม่โป๊ไปหน่อยอ่ะไปทำงานนะ ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลย ออฟฟิศก็มีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงชอบผู้หญิงก็เยอะแยะไม่คิดจะแต่งตัว I don't like him. Ew. There's so many characters in this show who are just kind of creepy. And it's not just the men. Like, why are we taking photos of people when they're drunk? Without their permission? It's fine. ไปยั่วนี่ฮะ พี่กล้าเลิกกับแฟนทั้งที ไม่ ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง เชื่อหนูสิ พี่ทำได้ Yes, I support her. Take charge of your life, my friend. That's a cute top, too. I heard it. I heard it. แพลวยังต้องการนางแบบอยู่ปะ The transitions are always a little bit ที่ dramatic. แกลเลอรี่ทำไมเนี่ย ฉันกำลังคิดอะหรือว่าฉันจะจัดที่นี่เป็นแฟชั่นโชว์ดี แล้วมันจะตรงกับคอนเซปต์งานของแกเหรอ ฉันเลือกที่นี่ เพราะว่ามี I think both of their outfits today are really แก good. จำไม่ได้เหรอ ว่าแกเคยขอฉันเป็นแฟนที่เนี่ย ลืมไปแล้วมั้ง วิเข้ากับชุดฉันพอดีเลย ถ่ายรูปกันเลยสิ นี่ไม่ได้จะมาถ่ายรูปเล่นนะ Cold. ถ่ายให้หน่อยไม่ได้เหรอ ที่เมื่อก่อนนะ แกยังชอบถ่ายวิดีโอฉันเลย แล้วตอนคบกันนะ ฉันไม่เป็นแบบให้ ฉันนั้นไม่เคยบ่นเลยสักคำ แต่ที่แกมีทุกวันเนี้ยก็เพราะว่านางแบบจำเป็นอย่างฉันนี่แหละ ถ่ายรูปให้หน่อยนะ Bambi is such a brat. She is such a brat. She longs to be tamed. I don't blame her. ถ่ายให้ก็ได้ยืนตรงนี้เลย มุมกำลังดี แกเป็นคนเดียวที่รู้มุมดีๆของฉันเสมอเลยนะ I mean, that's literally her job. She's a creative director. She has to be good at stuff like this.
ฮัลโหลกอย่า คืนนี้พี่ไป after party ปะลูกค้าครีมกันแดดที่พี่เคยทำอะ The way Bambi's face changed when Prim answered the phone and goes, "Hello, Goya." That was so funny. She's so jealous. พี่คงไม่ได้ไปอะช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอยากเจอคน ไม่ก็คุยกับหนูคนเดียวก็พอ กินเหล้าแล้วก็คุยกับหนูคนเดียวพอ หนูไปหาคอนเนคชั่นอะเข้าใจ แต่ว่าพี่มีธุระต้องทำเยอะอะเดี๋ยวต้องไปบ้านแม่อีกไว้เจอกันนะ โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกัน ไปบัมบี้กับ Come on, you had to have known that she would try to eavesdrop. กอย่านี่เขาตามตื้อแกไม่เลิกเลยนะ แกก็บอกเขาไปสิว่าใจแกอยู่ที่กัน What is dramatically ironic about this is that she has told Goya that her heart is still stuck with someone else. So, Bambi, you're making a lot of assumptions. ถ่ายรูปดีกว่า ยิ้มหน่อยสิ หน้าเพิ่งเหมือนในภาพเลยอะไปตรงนั้นดีกว่า ขอตังค์อีกแล้วเหรอ ปริมให้ไปยังไม่ถึงเดือนเลยเยอะด้วย แม่ก็มีเรื่องต้องใช้ไหม่ล่ะ ไหน ใช้อะไรบอกมันนี่เงินตั้ง50,000ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยหมดแล้ว Does anyone else feel like the editing is different this episode? This is the best day of my life. This is the best day of my life. Oh my God, Bonnie's in the show. Bonnie's in the show. Ah! Telepathy to the screenwriter's room. Jojo. Please, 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 please. Greenlight a season 2 with Emmy Bonnie. Greenlight a season 2 with Emmy Bonnie. Greenlight a season 2 with Emmy Bonnie. Please, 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 please. Please, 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 please. Ah! A cameo from Bonnie. This is the best day of my freaking life. We're so back, chat. I feel like there's so many. By the way, welcome to everyone who has found my channel through my Girl Rules reactions. But I feel like I should tell you all, since a lot of you are just meeting me for the first time, which is great. So welcome. I'm so glad that you're here. Yay. Thank you so much for tuning in. I get this question a lot. What are my favorite ships? And my favorite GL ship of all time is Emmy Bonnie. If you're wondering why I'm acting like this. So, there you go. And if you're interested, you can watch my reactions to, well, I'll just self-promo right now. The series reactions, which I think are some of my best. I reacted to Pluto, but it was the first series I ever reacted to. So if you're going to watch it, keep that in mind. And then I also reacted to Whale Store. Yeah, anyways. So yeah, check those out. But highly recommend my Us reactions. And if you watch my Pluto reactions, just keep in mind, I was learning how to do like technology and react to stuff. So it might be a little bit different. Bye, Paul. She's my favorite. เขาทำไมอ่ะปิมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปให้อ่ะบ้านนั้นก็ทิ้งมาแล้วดิเลยมาขอความสงสารจากแม่อ่ะ ไม่ใช่แบบนั้น New family and you're giving him money? แม่ก็ช่วยเขาตั้งตัวได้ ยังไงอ่ะเขาก็เป็นพ่อแกนะ นี่แม่อย่าบอกนะว่าแม่จะกลับไปคืนดีกันอ่ะปิมไม่เอาด้วยนะหนูไม่ต้อนรับคนที่ทิ้งให้หนูเลี้ยงแม่กับน้องตัวคนเดียวหรอกนะ Oh, I agree. You should not let that kind of person in your life. ดีอะไรของแก Oh, bye, Paul is so cute. มันก็ยังหวังดีต่อกันได้นะ หวังเงินนะดิเอ้างอนอีก ไม่ต้องไปสนใจหรอกพี่ งอนแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ทำกับข้าวให้กินละ
ไม่เข็ดสักทีแล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ย หางานได้ยัง ก็หาเรื่อยๆพี่ แต่ไม่รีบ เรียนมาเหนื่อย ขอพักก่อน ก็อย่าพักนานมาช่วยพี่หาตังค์ด้วย ปอนไม่เก่งกับพี่ปิมหรอก ก็ไม่ต้องเก่ง แกทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะ Aw, น้องคนเดียวพี่เลี้ยงได้อยู่แล้วเว้ย that's really good advice. เหนื่อยว่ะ Aw, that makes me happy. พี่มินไม่ต้องเก่งนะพี่ ปล่อยชิวๆตามสบายได้เลย มันไม่สบายอะดิ มันตื่นเต้นอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน มันก็ต้องมีครั้งแรกใช่ไหมล่ะ แล้วแกจะให้พี่โพสยังไงอะ พี่ก็ปล่อยตามฟิลตามจังหวะเพลงได้เลยพี่ I think I would feel awkward too. I've never done anything like that. พร้อมนะพี่ โอเค ขอดูแบบนะ ขอเบียร์หน่อยได้ปะ ถ้าเมาแล้วพี่จะกล้ามากขึ้นอะ ได้ดิพี่ พี่มิน Min is going through it. Maybe she needs to go to therapy. ใจเย็นๆสิพี่ เดี๋ยวเมาแล้วไม่ได้ถ่ายนะ มา Let's do it, I guess. พร้อมนะ Prowl, Loki. This is interesting. Her face when she took off the top, like, oh. Their tension's pretty good. ยังไงหนูขอฝากด้วยนะคะ หนูรับทำสไตลิสต์ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังงานหรือว่าอีเวนต์ใดๆอะไรเงี้ย หนูทำได้หมดเลยพี่บิ๊กมาแบบไหนหนูทำได้หมดเลยค่ะพี่ ขยันจริงๆเลยนะ ได้ค่ะ ไว้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับแล้วกันเนาะ ฝากด้วยนะคะพี่ Oh, networking, it's so humiliating. I'm really proud of her for taking part. It's like so awkward. I understand her. I wouldn't want to do this necessarily. But her networking, that's pretty smart. It's almost like she's listening to what Cha-Cha is telling her to do, which is interesting. Even though, like, she would deny it. ได้เลยนะไว้เดี๋ยวจัดการนะ ขอบคุณค่ะ Bambi, what is your deal? Well, I know what her deal is. She's the plot device. มาปาร์ตี้ก็ยังมาทำงานอีก100 กว่าญาติ สวัสดีค่ะคุณแบมบี้ ก็ต้องหาคอนเนคชันนิดนึงอะนะคะ พอดีว่าไม่ได้เกิดมาบนเกาะเหมือนใครบางคน บนเกาะ หมายถึงอะไรเหรอ ก็ Oh, she doesn't know that she's like calling her a Nepo baby. หมายถึงพวกลูกไฮโซที่เกาะบารมีพ่อแม่ เกิดมาไม่ต้องเหนื่อย เคลมเป็นของตัวเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยไม่ได้อะโชคดีนี่เนาะ เสียดายเนาะ วันนี้ปริมเขาไม่ได้มาด้วยอะเห็นว่าน่าจะไปนอนบ้านแม่นะ ตอนที่เธอโทรมา เราก็อยู่ด้วยกัน อ๋อ วันนี้เขาถ่ายวิดีโอให้ฉันด้วยนะ Bambi's messy as hell for this. สวัสดีค่ะ นี่ก็มีสิทธิ์กลับมาคบกันแล้วด้วย จูบกันไปแล้วนิดนึงอะ
These two should kiss. แต่เธอคงโอเคใช่ไหม ทำงานได้เนาะ ตามสบายค่ะ ฉันก็ทำงานหาเงินอยู่แล้ว ไม่ได้มีเวลาว่างมายุ่งเรื่องชาวบ้าน Goya! Wow. Okay. ขอตัวนะคะ ไป แล้วยังไงอะไป after party ด้วยกันไหม ที่ไหนเหรอ คอนโดเราเองอะแต่ไปกันแค่2 คนนะ Wow, we're seeing player cha-cha. I thought we wouldn't get to see it, huh? You know what? I feel like I'm not going to be able to review this show like well until I've seen all of it. Because I keep thinking like, I'm like, will there be a moment like that moment in the bar during OnlyFriends where like Top like gets exposed? You know what I mean? Like I keep thinking like, are we going to have like a narrative moment like that? Will there be something like that? I don't know. Cause I'm like, that was really messy and also felt very, anyways, I feel like I can't like adequately review the show until I've seen it, the entire thing. So I guess that's why it's fun we're doing reactions, but I feel like my opinion might drastically change from now until after the show is over. I don't know if that makes sense. Oh, I did not see that coming. I'm so glad they kept that scene from the pilot. Whoa. I wonder what in her brain, was it just like she was jealous or did she finally give up? I don't know. This is interesting. ไหนบอกว่าไม่ใช่เทสไง เทสคืนเดียว Well, this doesn't look like networking to me. ปกติก็ไม่ได้ชอบแกล้งใครอะนะ แต่คืนนี้ขอละกัน พี่ถามอะไรหน่อยดิ ว่ามาสิพี่ รู้ตัวว่าชอบผู้หญิงตอนไหน ที่ชัดๆเหรอ ก็น่าจะเป็นตอนมัธยมต้น ที่เพื่อนผู้ชายมาชอบหนู แต่ว่าหนูไม่ชอบมัน พอหนูไม่เอามัน มันก็หาว่าหนูชอบผู้หญิงตามแฟชั่นงี้ก็ต้องกลับไปชอบพวกมันอยู่ดี แล้วคิดว่าจะกลับไปชอบผู้ชายได้อีกปะ ไม่มีทางอะพี่ หนูยืนหยัดในการชาบูผู้หญิงตลอดไป First of all, let me say this is a really healthy conversation that they're having. But second of all, I feel like maybe the captions are mistranslating something. Because in the captions it says, he goes like, he accused me of liking women. So did that mean she like told him she liked women? Maybe I missed it. That's what I'm just gonna guess happened. And he was like, oh, you'll eventually go back someday. Which that's such something that people say to lesbians. And it's very frustrating. Like if someone identifies as a lesbian, they identify as a lesbian. Like don't say that. That's problematic as hell to them. Like what? No. People know what they are. โอเค พี่ว่าพี่เมาละเซตสุดท้ายแล้วกันนะ นอกจากแฟนเก่าอะยังไม่เคยมีใครเห็นเท่านี้เลยนะ ขอบคุณพี่มินนะ ที่เลือกหนูเป็นผู้โชคดีคนนั้นเดี๋ยวหนูจับเสื้อให้นะ
That means she's only dated one person. Bambi. I love this person's fashion. เราเป้ไงจำผิดคนป่ะคะ What's wrong? They were kind of giving me Velma vibes from Scooby-Doo with that jacket. I need the show to reveal because I have many questions. This editing style is so weird today. It feels so abrupt. They've always done the photo transitions though. ไปถ่ายพี่ชาชาแต่เมื่อไหร่อะ เมื่อเดือนที่แล้วทำไม เฮ้ย ลูกค้าปล่อยออนแล้วเหรอ นี่ยังชอบเขาอยู่อีกเหรอ Bye poor. No. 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 Bye poor. I mean, I get it. ก็ชอบอยู่ แต่ก็ไม่ได้อินเท่าตอนนั้นแล้วอะทำใจได้แล้วเขาก็แค่ให้ความหวังอะ Oh. Oh, this makes sense. This makes sense. Why Prem was warning Goya, right? Did she warn her? Oh, this tracks. ตอนนั้นเขาช่วยมาเป็นนางแบบให้ที่คณะโคตรใจดีเลยไม่คิดตังค์ด้วย Now this I did not expect. I do think this flashback style they're doing is weird. I mean, they've always been doing the film flashbacks or whatever, but it's like somebody different edited this episode. Wait, that could be true. I'm gonna have to look really closely in the credits. แต่หนูก็อินเกินเขาคิดแค่พี่น้องแต่เราอยากได้มากกว่านั้นไง Don't worry, bye poor. You'll find somebody someday who's fine as hell. Milk is fine as hell too, don't get me wrong. พี่ใครจะไม่ชอบอ่ะเท่ขนาดนั้น ก็ที่ฉันไม่ชอบเขาเนี่ยเพราะว่าเขาชอบเล่นกับใจแกไง Aw, she's a good big sister. หนูก็สารแหน่ไปให้เขาเล่นเองด้วยแหละ Fair. ไม่ต้องไปโทษเขาหรอกแล้วก็อย่าไปโกรธเขาด้วยพี่เองก็มีคนมาชอบแบบนั้นไม่ใช่หรอ มันคนละกรณีกันเลย แต่ว่าถ้าใครมาจีบน้องพี่เนี่ยต้องให้สแกนก่อนนะเว้ยหวงเข้าใจไหม I did not expect this. This is so distracting for me. Ugh, here we go. She's drunk calling. สนุกมากเลย ไม่เอาอยู่บ้านแม่นี่ดูหนังกับน้องอยู่เนี่ย โอ้แต่ฉันต้องการแกมาเทคแคร์ฉันนะ I knew it. Baby's so messy. แกกินเข้าไปเองก็หัดดูแลตัวเองดิ ครับคุณแม่
น่าเบื่อที่สุดเลย เมาขนาดเนี้ยกลับได้แล้ว อยากให้กลับก็มารับเองสิ อะไร จะไปก็ไปเป็นห่วงเขาไม่ใช่เหรอ ใครห่วง ชอบเรียกร้องคนสนใจแบบเนี้ยนี่ไม่ตก Exactly. Bambi is acting out. This is classic brat behavior. Classic brat behavior. Acting out to get the tamer's attention. Classic. กลุ่มนกนะ ให้มันจริงเถอะ จะคอยดู แน่ใจนะว่าจะเอาจริง มาเสิร์ฟถึงที่ขนาดนี้แหละ ยังจะลังเลอีกเหรอ ไม่ได้ลังเล แต่ไม่อยากเอาเปรียบคนเมา Oh, Cha-Cha, you just gained points in my book. รู้นะว่าเมื่อกี้คือประชด ไม่ต้องทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย โตละตัดสินใจเองได้ ไม่เอาใช่ปะบาย God, they're เดี๋ยวมาเสียใจ so... ทีหลังแล้วกัน I love their chemistry. ไม่ต้องห่วง ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่ละแค่สนุกก็พอ I don't even know what to say right now. The Calvin Klein bra. It's not the Calvin Klein like stereotypical sports bra, but it's still a Calvin Klein bra. This is hilarious to me. I love it. Listen, they're trying to keep things accurate. Fine. Maybe stereotypical, but I love it. Well, Goya. มาจากเชียงใหม่แล้วมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนอะพี่ พ่อแม่แพลวเสียตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่กับพี่สาวที่นี่ จะทนผัวพี่มันไม่ไหวอะชอบแท้โลกก็เลยย้ายออกมาอยู่เอง หางานทำดีกว่า โห เก่งว่ะ ชีวิตแกแม่งผ่านอะไรมาโคตรเยอะ ไม่น่าเชื่อว่ายังสดใสได้ขนาดนี้ She's a golden retriever. ถ้าเราอยากเปลี่ยน That's her vibes. Golden retriever. ขอโทษนะครับ ผมนั่งมองคุณมาสักพักหนึ่งแล้วอะผมว่าคุณน่ารักดี ผมขอจีบ I low-key, I was like, I have a feeling this is coming when I saw them smiling in the corner, but I was like, no. It's so interesting. Let's just keep watching. คุณหน่อยได้ไหม ขอโทษนะครับ พอดีไม่ค่อยสะดวกค่ะ เอาไว้คุยเล่นกันก่อนก็ได้ครับ ผมยังไม่จีบคุณหรอก ก็เขาบอกว่าไม่สะดวก ไม่ได้ยินเหรอคะ Get him. Good for you. I do feel like men needed someone in her life to be like how Prow is being like, no. And listen, I have a lot of friends like this who often struggle to say no, and I am a person who will tell people no. Unless I'm alone and it's really scary, then I'll give them like a fake Instagram or whatever. Actually, I would not engage with this. If I was alone, I'd be like, sorry, I can't talk right now, and immediately like call someone on the phone. But sometimes like, oh man, once I gave someone a fake number, it was because it was scary and it was night and I was alone. But most of the time, if I'm like with my friends, I'll be like, hell no, she doesn't want to give you her number. And also, that's only ever happened to me like twice. People don't really do this to me in public because look at me, like,
That does not happen to me. But it happens to a lot of my friends. And I'll be like, she said no, back off, dude. Maybe that's why they keep me around. น่าเบื่อนะพี่ พวกผู้ชายที่จะเอาให้ได้ ทั้งที่เราก็พูดว่าไม่แล้ว เป็นเลสเบี้ยนนี่ต้องเกลียดผู้ชายทุกคนเลยปะ มันไม่อยู่ที่เพศหรอกพี่ อยู่ที่มารยาทมากกว่า My fave misandrist prowl. Hey, listen, at least there's a misandrist character. There had to be one, right? I agree, that guy was being really rude. But it's very interesting because in this show, we've also had women violating the boundaries of others. So everybody's violating the boundaries of others in the show. So maybe that's definitely not the point of this scene, but that's definitely how I feel. That's why I'm like, is there going to be like a top reckoning? Oh my God. I know I keep talking about OnlyFriends and I know not everyone here has seen OnlyFriends. Top is one of the characters on OnlyFriends who makes some really poor decisions. And Boston also makes some really poor decisions. And like Boston also faces consequences for his actions. And I feel like part of me wonders like, okay, for example, that guy, ew. But also part of me wonders like, I feel like I don't know, like, will any of the main characters face consequences for their messy actions either? Anyways, but Prowl being a man-hater, I freaking love this. I know she denied it, but no. Let's be for real. Let's be for real, Prowl. ป้องพี่ขนาดนี้ Because she likes you. แกจะจีบเองใช่ปะล่ะ Yeah, obviously. ชัดขนาดเนี้ย ดูไม่ออกอีกเหรอ You know what? I really respect Prowl for just owning up to it. ก็รู้แหละ แต่ก็ปล่อยให้จีบไปก่อน Oh, so you're not straight, huh? Interesting. แสดงว่าก็มีใจใช่ไหมล่ะ ยัง Awkward. แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง Hold on. Just because you're not a lesbian. Wait, that's not what she said, though. In the subs, that's what she said. Hold on. Let's run that back. ยัง I'm listening. แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง Sorry, I was covering up the subtitles, so I didn't let me see them. She said, I don't like women in the audio. So I don't know why they chose to translate that as lesbian, because there is a word for lesbian. And so I don't know why she said it like that, because like, or the translator said it like that, because she said, I don't like women. And in my opinion, there's more identities than just lesbian. There's like there's bi, there's pan, there's all sorts of, however your flavor, whatever your flavor is. And so I just wonder why the translators made the choice to say lesbian, because all she said is, I don't like women. Min's character could easily be bisexual, in my opinion. She just might not know it yet. And it feels like to me, she is kind of trying to like experiment with her sexuality. And I don't know, that's just the vibe I get. I don't know if anybody else gets that vibe. Oh, I feel like people are not going to like my reaction this week. It's fine. It's fine. You win some, you lose some, right? รู้ดิ แต่ อะไร แต่เด็ก Gen Z เชื่อในความลื่นไหลทางเพศนะพี่ เผลอๆอ่ะ พี่อาจจะเป็นไบก็ได้นะ Prowl's my girl. She got me. I knew I could trust her logic on this one. Can't trust her with a camera and you're drunk, though. ก็มีบางแว็บที่ใจสั่นกับผู้หญิงน่ารัก แบบแพลว That sounds a little gay to me. Actually, that's not a little gay. That's a lot gay. Listen, trust me. When a beautiful person who is a woman talks to me, I get so like melty and awkward and like I really struggle to function. So it's a sign. เอาปะ Obviously.
ตอนนี้พี่ให้แกได้แค่พี่น้อง รู้ก็เข้าใจจะขอรอได้ไหมล่ะก็ชอบอะสเปคเลย ก็แล้วแต่ก็บอกไม่ได้นะมันต้องรอถึงเมื่อไหร่ แสดงว่าก็มีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ Interesting. Oh my god, Min is in denial. Min, I know what you are. We're at another party. Oh, the same party. Did she put on makeup to go to the party? แบมบี้เมาขนาดนี้กลับบ้านได้แล้วเร็วไป Bim my baby my beautiful angel ในที่สุดแกก็มาหาฉัน ก็โทรไปไม่รับไปตั้ง10 รอบเนี่ย นี่คำว่าเป็นห่วงอ่ะมันพูดไม่ยากหรอกนะไหนลองพูดดูสิ พอได้ละแบมบี้ไปกลับบ้าน จะรีบกลับไปไหน ฉันยังมีแรงเต้นอยู่เลย แม่แกเป็นห่วงนะรู้ไหมเนี่ย อะไรนะ แม่แกเป็นห่วงนะแกรู้ไหมเนี่ย เขาอยากให้ฉันอยู่ห่างๆเขามากกว่า มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันดีกว่าปะ ไม่เอาตีสี่นะ ไม่ได้ Why? กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปเร็วกลับบ้าน ตี ฉัน สี่ ดูแลแกเองแบมบี้ อะไรนะ เดี๋ยวฉันดูแลแกเองไป ทำไมแกดีกับฉันจังวะฟิล์ม She's acting out and got what she wanted. นู่นนะคะขอบคุณนะคะเชิญค่ะโอ้ยแบมบี้ก้าว Who's the woman there in pajamas that isn't her mom? Does her mom have a partner in the show? A wife? มาก็สภาพนี้อีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่นิน ปริมกำลังจะพาแบมบี้ขึ้นไปนอนบนห้อง ตอนมหาลัยเธอก็ดูแลเขาแบบนี้นี่ แล้วนี่ยังไง กลับมาคบกันอีกเหรอ Oh, so she does know about their เป็น relationship. แค่เพื่อนกันค่ะ เสียดายนะ เขาปล่อยให้คนดีๆอย่างเธอหลุดมือไป Damn, when your mom says แต่ that, ก็นั่นแหละนะ oof. ถ้าอยากจะมีอนาคตดีๆ ก็ไม่ต้องกลับมาดีกันหรอก Oh, that's harsh coming from your mom. Oh man, what? Her mom's still fine as hell though. ไปเร็วก้าว Oh, maybe she like is that woman is staff. แป๊บนึงแบมบี้ไปได้ถึงกันแล้ว Whoa, she is living in a huge house. Take her hair down at least. ปริมอะไรฉันอยู่ไหนเนี่ย แกอยู่บ้านแกนั่นแหละ แกเมามากแล้วฉันก็เป็นคนพาแกกลับมาที่นี่ งั้นคืนนี้แกนอนนี่นะ ไม่เอา ฉันต้องกลับบ้าน บ้านอะไรก็บ้านเหมือนกันนี่นะ เดินไม่ดูเลยนะว่าเชือกผูกรองเท้ามันหลุดอะเดี๋ยวก็ Oh, we're gonna see them like kind of fall in แกนี่ดู love. แลฉันดีทุกสเต็ปเลยนะ ก็เป็นเพื่อนกันก็ต้องดูแลกันปะ ดูแลแบบเนี้ยมันมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วแหละ อย่างวันเนี้ยแกบอกว่าแกมีงาน แต่ก็มาเดินแกลเลอรี่เป็นเพื่อนฉันอีก ไม่ใช่เพราะแกหรอก นักแสดงไม่สบาย
นี่ แค่บอกว่าชอบฉันก่อนเนี่ยมันยากมากเลย I think I would have really liked it if this show took place in university. ยอมเป็นแฟนปะล่ะ I just long for more GL school ฉันใน dramas. สถานะแฟนได้แล้วนะ ว่าไง นอนนี่นะ ไม่ได้ ต้องกลับบ้านละ ฉันกลัว กลัวอะไร กลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับแกอีก I mean, at least she's being honest. For sure. I feel like she's being her most vulnerable right now. Probably because she's drunk. Oh, looks like she still has a soft spot for her. I'm not surprised. Please take her hair down. I'm stressed for her hair health. I'm stressed for her hair health. Please tell me she remembers last night. Okay, good. She remembers. Wow. Tata made breakfast? My crush. I have a crush. I have a crush, chat. จะรีบชิ่งไปไหนอะไม่กินเบรกฟาสต์ด้วยกันก่อนสิ ไม่อะปกติไม่ชอบกินอาหารเช้าอยู่แล้ว อันนี้เป็นมื้อสำคัญเลยนะ เมื่อคืนใช้ energy ไปเยอะ Yeah, you sure did. บ้าง จำได้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เมาขนาดนั้นนะ แล้วเป็นไงอะดีไหม ก็ดี ได้อยู่ ก็ดีได้อยู่ Is Goya trying to play nonchalant? I kind of love that. คราวหน้าต้องทำให้ดีกว่าเดิมสินะ Of course she says that. ยังไงก็ขอบคุณสำหรับวันไนท์สแตนครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต I don't believe you. โคตรจะเป็น I don't believe Goya. I know she's gonna be back for more. เกลียดเลย แต่จะมากกว่าวันไนท์สแตนก็ได้นะ จะ true night 3 night หรือจะวีคก็ไม่ติด ไม่อะก็บอกแล้วไงว่าเธอเทสคืนเดียว Cha-Cha, I feel like she knows she's got her on the hook now. Maybe I'm crazy though. มึงอยู่ไหน วันนี้ไม่เข้าเหรอ กูไปทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าไป มึงอยู่ได้ใช่ปะ กูอยู่ได้ They must be really close if they... กับนางแบบที่ไม่ชอบขี้หนา They must be really close for her to be talking to her at the bathroom, but I will also say that's hilarious. They seem like really good friends. เดี๋ยวเสร็จแล้วรีบไปนะ ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้จะไม่เรื่องมาก ถึงจะไม่ชอบหน้ากัน
แต่อย่าตั้งใจทำงาน ก็ดีแล้ว Well, now I know the backstory of why she hates Cha-Cha. Like, I don't blame her whatsoever. You know, she's probably a protective older sister of Bipor. Makes me wonder how she'll react if Bipor someday in Girl Rules Season 2 falls in love with a player with a wolf cut. They should let me in the writer's room. มืออาชีพกันทั้งนั้น ไม่ให้เราอธิบายตัวเองหน่อยเหรอ กลัวว่ามันจะเป็นคำแก้ตัวมากกว่า ก็แล้วแต่เสียดายนะ คนแบบเดียวกันเก่ง True. มากความสามารถน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ จะถือว่าชมแล้วกันนะอ๋อขอบคุณนะที่อยู่ในลีกเดียวกันนะ Wow. พี่ปิมเอ้ากอย่าโทษทีนะวันนี้เปลี่ยนหลายชุดเลย ไม่เป็นไรสบายมาก หนูมีเรื่องอยากคุยกับพี่ด้วยอะ Let me see this outfit. เรื่องพี่นั่นแหละ พี่กลับไปดีกับคุณแบมบี้แล้วเหรอ ก็ยังหรอกแต่พี่ก็จูบเขา Oh, Lord. This is going to be interesting. Everyone in this show is always eavesdropping on the other people. แฟนเก่าอะเนาะ มันตัดกันยาก คือพี่กับเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะกอย่าเข้าใจใช่ไหม It's messy. I get พี่ it. กับแบมบี้มันจะเป็นยังไง แต่ระหว่างพี่กับกอย่าเรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ People in this show are always eavesdropping on other people in this show. It's kind of entertaining. คืนนั้นเราไม่น่าจูบกันเลยอะทำใจเป็นน้องยากเลย พี่ขอโทษนะ พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะกลับมา แสดงว่าถ้าคืนนั้นเขาไม่กลับมา หนูจะได้เป็นมากกว่าน้องใช่ปะ หรือไม่ว่าจะยังไง พี่ก็ไม่มีทางเปิดใจให้หนูอยู่ดี เพราะไม่ว่าตอนนั้นหรือตอนนี้ พี่ก็มีเขาอยู่ในใจคนเดียวมาตลอด This is a great use of a great example of the use of dramatic irony because they don't know that Bambi is eavesdropping. And I'm also very impressed with how mature of a conversation they're having right now. It's really impressing me. คือกอย่าพี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอะแต่ทุกอย่างมันผิดที่ผิดเวลาไปหมดเลยอะพี่ขอโทษนะ They're being very mature about this. For now. โอเคไหม We'll have to see if Goya continues to be mature, but at this point she's being very mature. งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อก่อนนะ I like Goya's shirt. Does anyone know where it's from? Let me know, chat. เห็นไหมตามบทเป๊ะ สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง Maybe now is not the time to be an asshole. Who am I kidding? We know who I'm talking to. ทีนี้เธอก็น่าจะรู้แล้วนะ ว่าใครกันแน่ ที่ต้อง move onก็อย่าให้พี่ปิมเสียใจอีกละกัน Why do I feel like that's a hint that Bambi is going to hurt her feelings again? ดีมากเลยอะแพลวพี่ไม่เคยเห็นตัวเองมุมนี้มาก่อนเลย ขอบใจแพลวมากนะ พี่มีด้านนี้ดีเยอะนะ แต่ก่อนหน้าเนี้ยไม่รู้อะไรกดเอาไว้ Yeah, because that stupid man was bringing her พี่ไม่ down. ได้ปล่อยให้เขากด ความผิดพี่เองแหละ แต่ตอนนี้ก็ออกมาแล้วไง เป็นมินคนใหม่แล้ว
แล้วมินคนใหม่ พร้อมจะลองอะไรใหม่ๆหรือยัง Like women. เปิดใจก็ได้นะ อะไรใหม่ๆนี่คืออะไร Women. อย่าง Me. เช่น การจูบผู้หญิง Yeah, I knew it. I'm too บ good. อกแล้วไงว่าพี่มีแฟนผู้ชายมาทั้งชีวิต ของแบบเนี้ยก็ต้องลองให้มันรู้นะพี่ พูดแบบนี้คืออยากให้ลองกับเราอ่ะ แพลเป็นหนูทดลองให้พี่ได้นะ แล้วถ้ามันไม่เวิร์ก Proud. My friend, this never ends well. This never ends well. Proud, my friend. This is a canon event, I fear. ถ้ามันไม่เวิร์กเนี่ย ก็ต้องลองหลายๆทีไงพี่มันถึงจะเวิร์ก จะเอาให้ได้เลยใช่ปะพี่โคตรชอบความกล้า ความตรงของแกเลย เอาจริงก็พูดไปงั้นแหละพี่เพื่อจะไปกล้า ก็ปากดีไปงั้นแหละ เผื่อคนแถวนี้จะเขิน เราจะมีความหวังบ้าง แรกๆก็เขินอยู่หรอก แต่หลังๆ เริ่มอยากเอาจริงขึ้นมาละ What? That feels like so quick. Since last night, she's like, hell yeah, I'm ready. I'm ready. And you know what? Okay. At work, HR. I'm actually really glad they let men initiate the kiss. I can't talk today. The kiss. I'm glad they let her initiate it. Because it's kind of like she's taking control of her autonomy. They're continuing that theme for her character. And I also think that way it's like making sure that her boundaries are respected. เป็นไงบ้างพี่ ก็ดีนะ ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน Again? Whoa, once she's had a taste, she apparently wants more. Good for her. That's really compelling. Her self-discovery era is happening. I love this for her. นี่แกไปบอกกอย่าเหรอว่าเราจูบกันอะ แล้วทำไมฉันจะบอกไม่ได้อะก็ในเมื่อมันคือความจริง แล้วแกจะสนใจกอย่าทำไม ในเมื่อแกไม่ได้ชอบเขา She's her friend ก็ still. หวังเขาไปเรื่อยดิ นี่แกจะกลับมาเพื่อขัดขวางไม่ให้ฉันเริ่มต้นใหม่เหรอ ใครบอก ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับแก เราจะนับหนึ่งใหม่ด้วยกัน อะไรที่ไม่ดี แย่ๆ ก็ลืมมันไปเถอะ หรอ มันหายโกรธกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แกหายไปเป็นปีไม่ติดต่อมาเลยเนี่ยนะ ไหนเล่าให้ฟังดิ Was there like ฉั cheating? นว่าเกิดอะไรขึ้น Or was it just that she อธิบายฉันเข้าใจ ghosted? เหตุผลของแกหน่อย I just can tell this show is about to like give her like a traumatic backstory for her reason for like ghosting. I just feel like that's what's happening. This show, I feel like, is less messy than I expected it to be. Let's keep watching. ฉันจะบอกความจริงแกก็ได้ ความจริงก็คือ
ยังรักแล้วก็คิดถึงฉันมากๆไง I thought Bambi was about to be for real for a minute. But no. But that's okay. That's okay. That's fine. I'm sure whatever it is will be a reveal later. แกเป็นคนเดียวที่ยอมรับฉันได้ไม่ว่าฉันจะสภาพแย่แค่ไหนแกก็ต้องยอมรับว่าฉันคือตัวจริงของแกแค่คนเดียวส่วนคนอื่นก็แค่คนขั้นเวลาฉันจะทำให้แกมีความสุขอีกครั้งเองนะปิมแต่ยังไงเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะแกยังต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเลย That's a win for Bambi. She's like, a win is a win. I'll prove it to you. And then maybe in the third act, she's going to like mess up. And then that's just where I feel like this is going. Again, I feel like, first of all, the editing this episode has been super weird to me. But maybe I'm just hard to please and I need to stop. Although this is my video, I can say what I want, right? I also just feel like, oh my gosh, my accent started coming out for a sec. I feel like this show is not nearly as messy as I thought it would be. I felt like, and I've heard from some of my friends that Only Friends Season 2 has this problem as well. And I just feel like it's not, at least how it was billed to me was inspired by Only Friends, but it's a GL. So I expected it would have like a lot of like spicy scenes. I assumed that there would be some switching partners. I assumed that there would be a character. Bambi is like very messy, but Bambi is not. I assumed that there would be a Boston kind of character who's like sleeping around with everyone, wrecking havoc. And Bambi is wrecking havoc, but not in that way. Bambi is wrecking havoc kind of like Ray did in the second act of Only Friends, which I hate to compare it, but I feel like since this was billed as such, I feel like that's why I keep bringing it up. And maybe I should have left my expectations at the door, but I still feel like it was billed to me as something that was going to be super, super messy. But what we do have is a lot of characters just violating each other's boundaries. I don't know. This is why I keep saying, like, I don't know if I can actually review this show until I've seen it all. And like some shows I'm able to do better. Like, of course, I'm reviewing each episode and reacting to each episode, right? But I feel like some other shows I'm able to be like, oh, I see where they're going with this, or, you know, whatever. But with this, I'm not sure. I'm not sure. ฉันพร้อมพิสูจน์เดี๋ยวนี้เลยนะ Oh, that's not the end? เงินที่เราเรียกค่าตัวไปอ่ะทำไมหนูได้ไม่ตรงเลยมันหายไปเยอะมากเลยนะนี่พี่หักไว้ตามที่เราตกลงกันไว้ไหมอ่ะก็หักตามที่ตกลงกันไว้นะเท่าเดิมเลยไม่ไว้ใจพี่หรอเอ้ยเปล่าพี่สงสัยบัญชีมันคิดผิดอ่ะเดี๋ยวหนูลองคุยกับเขาเอง Is someone taking advantage of her? Goya's back. Every time Prem pushes her away, Goya runs straight into the arms of Cha-Cha. And all I have to say is this was low-key, I bet, Cha-Cha and Bambi's plan. ยังสนใจเป็นมากกว่าวันไหนปะเราจะให้เป็นอะไรล่ะได้หมดอะ Friend with benefit ไหมล่ะ benefit เธอหรือเรามันก็แฟร์ทั้งสองฝ่ายไหมไม่ต้องมีอะไรผูกมัดไม่ต้องมีความรู้สึก That's gonna end so well เธอได้เราได้กันจบ
นี่คิดมาดีแล้วใช่ไหม จะเอาไม่เอา ไม่เอาจะได้กลับ She's getting fall for her. They're kind of compelling as hell. That was compelling. That was compelling. milklove. Listen, I've always been compelled by them. Ever since I first saw them in Bad Buddy, I was like, yes. But that was compelling, chat. Ooh, what do I think? What do I think? I still feel like I don't know if I can give like thoughts about the show overall until I've seen it all. But at this point, I feel like the show, the editing is a little weird this episode, and I feel like it might be struggling a little bit with tone. But we'll have to see how it plays out. I mean, at this point, I'm having fun watching, right? Like that's kind of the premise of the show. Like, you're going to be having fun watching this mess. But the question is like, is it actually a mess? Because all three ships feel very in their own lane. And I guess they're all having mess within their own ships. And listen, you know what? Fine. Okay, let's do the MVP and my favorite character. My favorite character is now Cha-Cha. She has gained so many points for me. She's also like my MVP this episode. I don't know what it is, but this week I just found myself like so invested in their story. I don't know what it is. Like Goya, like making the decision to like put herself out there with Cha-Cha, like that's compelling. I'm interested to see where they go. And of course, I'm very interested in this journey of self-discovery that Min is going on, because like everyone has their own journey to figuring out their sexuality, right? And I feel like that's not something we see a lot depicted in GL. So it'll be interesting to see how we feel once that storyline has like completed itself. And I'm wondering, like, will she go back to the boyfriend? That would be really messy. Yeah, I have many questions. I don't know. It's going to be interesting to see. Because, like, some people's journey is not linear. Like, they might figure out there's some sort of flavor of queer. And then they like go on this journey, and then they find like, it's not a perfect line. Like, oh, I'm out now and everything's fine and happy. And I am confident in my identity. Like that's not everybody's story. So it'll be interesting to see if that's like what they're doing with Min's character. Anyways, I feel like, let's see, what episode is it? It's episode 3. I feel like they're having Prim like given really early, which makes me think that like maybe Bambi will cheat on her. I don't know. We'll have to see how this plays out. Anyways, if you made it this far in the episode. Oh, by the way, if you don't agree with me, that is okay. Just let's be kind about our disagreements, right? So like if you disagree with my theory or like my take on something, just let me know down below. I'm totally happy to hear it. Just like, let's be kind. Don't call me an idiot, right? I mean, I am an idiot. But like, let's just be nice about it, because I'd love to hear your thoughts. Like maybe I missed something in the dialogue. So let me know down below. Don't forget to like, comment, and subscribe, and I'll see you next week. And maybe the editor will be back to normal next week. That was a jokey joke. Okay, see you guys next time. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe, and check out my Patreon. Bye.